الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Сора, къарнашларым, бу тюбегенибизде бир эсгерирге излеген затым не затды? Ол да Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, джашауундан бир суратды. Эм да Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, биргесинден сахабаларыны бир суратды. Ол да не затды? Келеди Абу Муса аль-Ашъари, радияллаху анху, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, сахаби болгъанды аллай. Ол кюнлени биринде, дейди, ниет алды, дейди, ма бюгюн мен кюнюмю Файгъамбаргъа берликме. Файгъамбарны джумушчусу боллукъма бюгюн деб, аллай ниет алыб чыкъды, дейди, юйюнден. Бюгюнлюкде бизни Файгъамбарыбыз къатыбызда джокъду, къарнашларым. Алай а Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, дини, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннети, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, джолу бизге барды бюгюнлюкде. Къыямат кюннге дери ол джол барды, болуб турлукъду. Биз юренирге керекбиз. Кюнлерибизни биринде ма бу ёрге туруб, мен ма бюгюн кюнюмю Аллахны динине береме деб чыгъыб, Аллахны динине бир хайыр джукъдурургъа юренирге керекди. Алай этиучю болсакъ, хар бирибиз, сагъыш этигиз, ма бу къуру ма бусагъатдагъыла болсакъ да, джашагъан элибизде, джерибизде къаллай бир ашхылыкъ этерге боллукъду адам. Къаллай бир ашхылыкъ этерге боллукъду адам. Алай а биз бу затладан узакъбыз. Сора ол адам, дейди, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, излей чыгъа башласа, дейди, аны къарнашы абдез ала тура эди, дейди. Сора бу айтды, дейди, абдезинги алыб боша да, ызымдан къысха джет деб къарнашына айтды, дейди. Бу Файгъамбарны къатынына къысылыргъа излегенди да, эм да ол Файгъамбарны биргесине турмакълыкъ ашхылыкъны къарнашына да излегенди. Абдезинги ал да, ызымдан терк джетерсе деб, алай айтыб кетди, дейди. Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, излерге къайры баргъанды? Межгитине баргъан, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, межгитине барса, табмагъан, дейди, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, межгитде табмагъан, соруласа, айтхандыла анга адамла, дейди, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, Къуба таба айланнган эди деб, алай айтды, дейди. Биз билебиз, адам Файгъамбарны межгитинден чыкъса, Къуба къыбла таба болады. Къуба межгит, Къуба эл, ол сагъатда эл болгъан, Мединагъа кирмегенде. Межгит таба джанында болгъан. Сора Абу Муса Къуба таба айланды, дейди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, Къубагъа джюрюучю болгъан. Къубагъа барса да, межгитге барса да, намаз къылса да, ары барса да, алайда аллай бачха болгъан, терек бачха болгъан. Пальмовый сад болгъан, сизге айтыргъа. Ол садда джабыкъ болгъан тёгереги, эшиги бла, башы бла бегиген сад болгъан. Алайда къую болгъан, колодец болгъан. Алай а сууу биз юреннгенча теренде суу болмагъан, бери башына джууукъ болгъан. Адам къолу бла узалыб алырча, ичерча. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, сюе эди, дейди, ол колодецге барыргъа, дейди. Алайда олтурургъа сюе эди, дейди. Сора Абу Муса Ашъари излей барыб, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, ол садда табды, дейди. Ол бачхада, чегет бачхада табды, дейди, кёрдю, дейди, Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, абдез алыб, дейди, абдез алыб. Сора барыб, ол суу кёзлеуню къыйырына олтурду, дейди. Аякъларын ары кёзлеуге ийди, чепкенин да ёрге кётюрюб, аякъларын ары суугъа ийди, дейди. Сора Абу Муса кёрдю, дейди, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, былай эси кетиб тургъанын, къайры эсе сагъышлы болгъанын, дейди. Сора айтды, дейди, кеси кесине: «Мен ма бюгюн Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, эшигин сакълаучу боллукъма. Хар адам да кириб, Файгъамбарны эсин алыб турмаз ючюннге, рахатлыгъы болур ючюннге Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, Файгъамбарны эшик сакълаучусу боллукъма бюгюн», — деб, алай кесине нюзюр этди, дейди. Алай тургъанлайына эшик теберилди, дейди. Ол бачханы эшиги теберилди, дейди. Эшиги уа неден эди? Пальма терекни чапракълары эшилиб, аллайдан эди, дейди, эшиги. Сора теберилди да, «Кимди?» — деб сорса, «Абу Бакрма», — деб алай айтды, дейди. Былайдан, къарнашларым, биз хайыр алгъан затды. Эшик теберилгенде «Кимди?» деб соргъанды, не айтханды? «Менме» демеген. «Менме» десе, «Кимди?» «Мен Абу Бакрма», — деб алай айтханды. Энди адам кимни болса да эшигин къакъса барыб, эшигин къакъса, сорулса «Кимсе?» деб, атын айтыргъа керекди. «Менме» демегенлей, атын айтыргъа керекди. Эм да эшикни Ачылса, аллынга ачылып къалмазча, эшикни къакъсанг, бир джанына сюелирге керекди. Нек? Эшик ачылса, ичинде сеннге кёрюрге тыйыншлы болмагъан затны сен кёрмез ючюннге. А бизде, къарачайлылада, былай джууукъ кёллюбюз да, алай этип къоябыз. Соргъан зат этмегенлей, гъырт деп эшикни ачып, арбазгъа кирип келип къалабыз бир-бирибизни арбазыбызгъа. Алай, къарнашларым, ол тюз тюлдю. Ол арбазда ол адамны ахлусу болургъа боллукъду. Джаулугъу болмагъан адам болургъа боллукъду алайда. Аны эркинлиги барды ол арбазда джаулукъсуз айланыргъа. А сени эркинлигинг джокъду ол арбазгъа эшикни къакъмагъанлай алай кирип барыргъа. Абу Бакр ма дегенинде, туракъла, сагъат Файгъамбардан эркинлик сорайым деп алай айтды, дейди. Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам къайтып барды да, Аллахны келечиси, Абу Бакр келгенди деп алай айтса, дейди. Келмеге къой, кирмеге къой, эм да анга ашхы хапар айт, къууандыр, джандет бла деп алай айтды, дейди. Сора Абу Муса Ашъари радияллаху анху къайтып барды да, Абу Бакр радияллаху анху айтды, дейди. Аллахны келечиси сеннге эркинлик берди кирирге, эм да сени джандет бла къууандырады деп алай айтды, дейди. Сора Абу Бакр радияллаху анху не айтды? Альхамдулиллах деп Аллахха махтау салды, дейди. Аллахха махтау салды да, кирип келди, дейди, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны кёрдю, дейди, ол суугъа, ол кёзлеуге олтуруп тургъанын кёрдю, дейди. Сора не этди? Келип, онг джанындан олтурду, дейди, къатына. Къатына къысылып олтурду, онг джанына олтурду, дейди. Абу Муса ызына кетгенди эшикни къатына. Кесек замандан энтда эшик теберилди, дейди. Эшик теберилсе, кимсе десе, Омар ибн Хаттабма деп алай айтды, дейди. Менме демегенди ол да. Ариу хали къайдан алыннганын ангылагъансыз да энди. Ариу халини къайдан алыргъа керек болгъанын ангылагъансыз да. Уаллахи, бизни къартларыбыз да андан-мындан чучукъ тапмагъанла ариу халини. Адепни, намысны динибизден алгъанла. Алай а биз бюгюнлюкде динибизни да билмейбиз, адетибизни да тасдыкълайбыз. Омар ибн Хаттаб деп алай айтды, дейди. Тохта, туракъла, Файгъамбардан эркинлик сорайым деп, Файгъамбаргъа къайтып келди, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды анга: бер эркинлик кирирге, эм да джандет бла къууандыр аны деп алай айтды, дейди. Экинчи сахаби. Аллах субханаху ва тагъала бизни джандетде алагъа джёнгер этсин, иншаллах. Сора Абу Муса Ашъари айтады: хар эшик теберилген сайын, къарнашым болурму деп алай излейме, дейди. Ол ашхылыкъны къарнашы болуп къалып, теберип эшикни кирип, къарнашым келгенди десе, айт, кирсин, анга да джандет деп айтылыр сёзню эшитирге сюе эди, дейди. Излейме, мени къарнашым болса, ол эшикни тебергенлени бири, дейди. Алай а Аллах анга ол кюн ол ашхылыкъны ачыкъламагъанды. Аллах субханаху ва тагъала башха адамланы сайлагъанды. Аллах субханаху ва тагъаланы сайлауу бош алай кеси аллына болмагъанды. Хаманда да алайды. Сора Омарны эркинлик бергенде, Омар кирип келди да, дейди, Файгъамбарны онг джанында Абу Бакрны кёргенде, сол джанына къысылып олтурду, дейди. Радияллаху анху. Кесек бёлек замандан эшик теберилди, дейди да. Абу Муса Ашъари энтда излеген эди, дейди, алайда эшикни теберген аны къарнашы болурсун деп. Ол айтхан этгенди да, мынга абдезинги ал да, ызындан дженгил, къысха джетерсе деп айтхан этген. Алай а ол не тыйгъан эсе да аны, дуниядан бир заты тыйгъан этгенди уллу ашхылыкъдан. Къарагъыз, не Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам чакъырмагъан. Не келип Файгъамбаргъа бир дуния джумушлары болуп келмегенле. Ала эртденбла уяннганла да, тургъанла да, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа тансыкъ болгъандан, дунияларын, джумушларын къоюп, Файгъамбарны излеп келгенле. Кёрюрге, къатында олтурургъа, тауушун эшитирге, ийисин ингискерге Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Алай излеп келгенле. Абу Бакр да, Омар да, ючюнчю уа ким болгъанды? Осман радияллаху анху болгъан. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны киеую болгъан. Зиннурейн, Файгъамбарны эки къызына юйдегилеген, эки къат киеую болгъан Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Осман радияллаху анху мёлекле уялыучу Осман болгъан. Нек уялгъанла мёлекле Османдан радияллаху анхудан? Уялчакъ болгъаны ючюннге. Бетсиз адамдан киши уялып кёргенмисиз? Бетсиз адамдан киши да уялмайды. Бетсизлик бетсизликни чакъырады кесине. Бетсизлик уятны чакъырмайды ёмюрде да. Амма бетсиз адам болса да, даже уялчакъны, уятлыны кёрсе, адам джунчугъан этеди. Бетсиз болса да, бек бетсиз болмаса. Бетсиз адам болса да, уялчакъны кёрсе, ол джунчугъан этеди. Сора Османма десе, туракъла былай Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа эркинлик сорайым деп, келип Файгъамбаргъа эркинлик сорса, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан: «Бер анга эркинлик кирирге, джандет бла да къууандыр, مع بلوى يصيبها», — деген. Анга джетерик бушуу бла, анга джетерик къыйынлыкъ бла деп алай айтхан, дейди, Османнга радияллаху анху. Осман радияллаху анху кирип келгенди да, кёргенди Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны онг джанында Абу Бакр, сол джанында Омар радияллаху анху. Нетгенди? Файгъамбарны тюз аллына олтургъанды. Тюз аллына олтургъанды. Саид ибн Мусаййиб радияллаху анху, рахимахуллах, табиин болгъанды, табиинлени эм уллу учёныйлары болгъанды, ол айтханды: «Мен быланы олтургъанларын, — дейди, — алай олтургъанларын, — дейди, — ол асыраллыкъларыны белгиси болуп кёргенем», — дейди. «Анга ышанагъан эм», — дейди. Кертиси бла да биз билебиз, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны къатына ким асыралгъан? Файгъамбардан сора Абу Бакр асыралгъан. Андан сора ким асыралгъан? Омар асыралгъан. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны инбашлары, джауурун къалакъларыны арасы сюрем, Абу Бакрны радияллаху анхуну бети алайыракъ асыралгъан, дейди. Омар радияллаху анхуну башы Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны аякъларына джууукъ асыралгъан, дейди. А Осман радияллаху анху къайда асыралгъанды? Экисинден узакъ асыралгъан, Бакъияда асыралгъан. Мединада асыралгъан, но Бакъияда асыралгъан. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны къатында асыралмагъанды экиси да. Саид ибн Мусаййиб, айтама да, мен аланы алай олтургъанларын, аланы ауушуп, къабырлары къалайда боллукъларына ышанагъан эм, дейди. Алимле айтадыла, ол къуру анга ышан болмагъанды, дейди. Ол къуру анга ышан болмагъанды, ол болгъанды неннге ышан? Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны ызындан имамчылыкъ, халифлик кимге къаллыгъына да ышаннганнган экен, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къатына Абу Бакр онг джанына, Омар радияллаху анху сол джанына, Осман радияллаху анху аллына олтургъан, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Осман келип олтургъанында, дейди, нетди, дейди, чепкенин энгишгерек ийди, дейди. Чепкенин энгишгерек ийди, дейди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны чепкени суугъа джетмесин деп, ёргерек болгъанды. Ёргерек да болгъан. Сора Османны кёргенинде уялгъан этген. Тартыннган этгенди. Аллахны келечиси, ариу халиликни толусуна джетген бизни Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге джер башына эм ариу юлгю келтирген, юлгю болгъан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Биринчиси, бир ишексиз, Файгъамбар айтханды, нек тартыннган Османдан соргъанларында, Аллахны келечиси, Османдан былай нек тартынаса дегенлеринде айтханды, къалай тартынмайым мен, мёлекле тартыннган адамдан къалай тартынмайым деп да айтхан, дейди. Аны юсю бла Осман радияллаху анху аны джууукъ юйю болгъан, киеую болгъан. Хар затны орну бар да, хыйда. Хар затны орну бар, къарнашлар. Хар затны хакъын, хар затны орнун берирге керекди. Сора бу немеге къарасакъ, къарнашларым, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Османнга радияллаху анхугъа къууандыр аны джандет бла, анга келлик бушуу бла, къыйынлыкъ бла деп неге айтхан? Аны ёлтюрюрлюгюн билгенди да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Осман радияллаху анхуну ёлтюрген этгенле. Алай Омарны ёлтюргенле анга дери. Омаргъа неге айтмагъанды алай? Омаргъа башха джерде башха тюрлю айтханды, но бу хадисде Омаргъа неге айтмагъанды? Ол да ёлген этгенди, аны да ёлтюрген этгенле, ол да шахид болгъанды. Анга алай айтмагъанды, а Османнга айтхан этген. Нек? Османны ёлтюргенлеринде ислам, муслиман умметге фитна болгъанды. Омарны радияллаху анху ким ёлтюрген? Аны башына бир бош болмагъан огнепоклонник, мажус къул ёлтюргенди. Ёлтюргенди да, Омар ёлген. Хар адам да ауушады. Файгъамбар да ауушханды аны аллында, Абу Бакр да ауушханды аны аллында. Осман, Омар да ауушханды. Джукъ тюрленмеген. Омар ауушханында Османны сайлагъалла. Муслиманланы джашауларында джукъ тюрленмегенди. Аллахны дини кимге болса да байланыб турмайды. Алай а Осман радыяллаху анхуну да ёлтюрген этгенле. Алай а ким ёлтюргенди Османны? Муслиманла ёлтюргенле Османны. Фитна болгъанды. 600 адам Мединаны тёгерегин алыб, Осман радыяллаху анхуну юйюн тёгерегин алыб, бир талай бир заманны ашдан, суудан тыйыб тургъалла. Османны гяуургъа тергеб. Къаллай уллу фитна болгъанды, къаллай уллу къыйынлыкъ келгенди, Файгъамбардан джууукъ заманда. Египетден, Иракдан, затдан джыйылыб, акъылсызла, билимсизле, адепсизле Осман радыяллаху анхуну, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам эки къат кюеуюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джандет бла саугъалагъан, Аллахдан хапар айтыб, Османны юсюнден Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды? «لا يضر عثمان ما فعل بعد اليوم». Османнга бу кюнден сора не этсе да джукъ заран саллыкъ тюлдю деб алай айтханды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Осман Аллахны джолунда рысхысын алай джойгъанды. Муслиманланы къыйын заманларында рысхысын алай джойгъанды. Файгъамбарны разылыгъына алай джетгенди. Аллахны разылыгъына алай джетгенди Осман. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам алай айтхан: «Осман бюгюнден сора не этсе да, Османнга джукъ заран салаллыкъ тюлдю», — деген. Къайда элле ала ол хадиследен? Къайда элле ала Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны кюеуюню сыйындан? Къайда элле ала сахабаланы сыйларындан? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «لا تسبوا أصحابي», — деген. «Аман айтмагъыз мени сахабаларыма», — деген. «Аман айтмагъыз», — деген. «Къол кётюрмегиз» демегенди. «Аман айтмагъыз», — деген. Сизни биригиз Ухуд тенгли бир алтын рысхыны чачсагъыз да Аллах джолунда, ала уууч бла бир бергенни джетерик тюлсюз деген. Бизлеге, аланы ызындан келгенлеге Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтхан. Къайда элле ала ол аятладан, ол хадиследен? «قد رضي الله عن الذين يبايعونك تحت الشجرة». Аллах субханаху ва тагъала айтханды, билдиргенди разылыгъын сахабаланы юсюнден. Осман сахаби болмагъан. Алай а, ахийлерим, къарнашларым, билимсизлик аджашмакълыкъды. Адам билими болмагъанлай кесини акъылына таянып къымылдаса, ол аджашмакълыкъды, ахийле. Бизге Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны, Аллахны китабы, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннети, ол сюннет бла хадисни ангы къалай ангыланыргъа керекди? Сахабаларыны, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларыны ангысы бла ангыланыргъа керекди. Османны гяуур атха чыгъарып, къанын халал этгенле хариджитле болгъанла. Хариджитле болгъанла. Ислам динде эм биринчи бёлюннген бёлме болгъандыла ала. Эм аман бёлме болгъандыла ала. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, ала джаханим отлуланы, ахлуларыны итлеридиле деген. Итледиле деп да айтмагъан. Джаханим отлуланы итлеридиле деп алай айтхан. Ала эм биринчи бёлюннген бёлюм болгъандыла. Не ючюннге бёлюннгендиле ала? Къураннымы билмегенле ала? Сюннетними билмегенле ала? Къуллукъларымы къарыусуз болгъан? Огъай. Сиз намазыгъызны аланы намазыгъызны къатында къарыусузгъа санарсыз деген. Сиз оразагъызны аланы оразаларыны къатында къарыусузгъа санарсыз деген. Алай болгъанды аланы намазлары да, оразалары да. Алай а аланы ангылары динден аджашмакълыкъ болгъанды. Сахабаланы, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, сахабаланы джолларын тутмагъандыла ала. Сахабала да эр кишилелле, биз да эр кишилебиз. Ала ангылагъан динни биз да ангылайбыз деп алай атлагъандыла. Ол атламакълыкъдан чыкъгъанды ислам умметге эм биринчи, эм уллу, эм ауур фитна андан чыкъгъан. Бизге джол белгилиди, ахийлерим, къарнашларым. Бизге джангы джукъ керек тюлдю. Къуран, сюннет, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сахабаларыны ызларындан бармакълыкъ. Осман радияллаху анхуну ёлтюргенлеринден сора юйюне кирип келип, халифликден бош эт, сен тыйыншлы тюлсе деп дауур этгенле. Осман айтханды, Аллах субханаху ва тагъала меннге кийдирген кёлекни мен тешерик тюлме, алай сиз айтхан ючюн деген. Анга Ол берилген экен халифлик. Ол аманатды. Хар не айтыргъа излеген айтып барса, алагъа тынгылап, алагъа бойсунуп, къымылданмайды. Ол Аллах берген хакъны адам тутаргъа керекди. Унамагъанды Осман радыяллаху анху. Алай а Мединаны ахлулары: «Биз сени юйюнгю тёгерегине джыйылайыкъ да, сени юйюнгю сакълайыкъ, сеннге быланы зараллары джетмесинле», — десе, унамагъанды, дейди. Огъай, къатышмагъыз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам билдирген этгенди анга аны ёлтюрлюклерин, Османны. Ол аны билген этген. Алай а муслиманланы, башха муслиманланы ол фитнагъа къатышдырып, бир-бирлерине къан тёкдюрюрге излемегенди Осман радыяллаху анху. Къоймагъанды, унамагъанды, дейди. Джума кюн, ма бу кюнча кюн кирип, эшикни чачып, арбазына кирип, арбаздан юйюне кирип, юйюнде Осман радыяллаху анху Къуран окъуй тургъанлай, дейди, къама бла чабып, ёлтюрген этгенле. Османны радыяллаху анхуну юй бийчеси аллына чапса, уруп бармакъларын юздюргенле, дейди, Османны радыяллаху анхуну юй бийчесин. Ёлтюрген этгенле Османны радыяллаху анхуну, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны сахабасын. Кетгенди аны бла ислам умметге къарангылыкъ, джашнап, джарып, джарытып тургъан ислам уммет, джерни башына джарыкълыкъ болуп тургъан умметге бир талай бир джыллагъа артына кетген. Не ючюннге? Фитна ючюннге. Не ючюннге? Муслиманла бир-бирини хакъларына чапханлары ючюннге. Ол зат къайсы умметде джайылса, бир-бирини хакъына кирмеклик, бир-бирине гяуур ат атамакълыкъ, ол уммет артына кетмей къалмайды. Не дагъуат этерге заман болмайды. Не миллетге хайыр келтирирге заман болмайды. Не башха затха заман болмайды. Бир-бирлери бла кюрешген бла, бир-бирлери бла джыртышхан, бир-бирлери бла талашхан бла. Сора бу хариджитлени халлерин алгъан адамла. Къарагъыз, бир джерде кишиге хайыр этгенлей кёрлюк тюлсюз. Бир джерде бир затха хайыр келтиргенлей кёрлюк тюлсюз. Не билим алып, билим джайгъанла деп кёрлюк тюлсюз. Не Аллахны бир къулларына болушлукъ этгенлей кёрлюк тюлсюз. Эй Аллахны къуллары, былайда бир джумуш барды, къол джетдирирге керекди. Былайда бир джарсыгъан барды, бир ачха джыяргъа керекди деп, аллай болушлукъ изленсе, аланы ичинде кишини кёрлюк тюлсе. Аллах субханаху уа тагъала аллайлагъа харам этгенди ол ашхылыкъланы. Харам этгенди ол ашхылыкъланы, бермегенди алагъа. Башха Аллахны тюз къуллары уянып, эсгерип, болушургъа чаба эселе да, ала этмейле алай. Ала юйлеринден чыкъмайла, орунларындан турмайла, ол аллайды, ол быллайды, ат-бет атайла, бидагъатчыды, ол гяуурду, ол быллайды. Андан башха джукъ хайырлары джокъду. Джукъ этмейле ала. Алай а зараллары джетгенлей турады. Бюгюн-бюгече да джетгенлей турады. Ислам динде аягъы бегимеген джаш адамлагъа башларын къатышдыргъанлай туралла. Биз динибизни билирге керекбиз. Динибизни таныргъа керекбиз. Динибизни билсек, бизни киши да аджашдыраллыкъ тюлдю Аллахны бегимеклиги бла. Алай а биз динибизни къарыусуз болсакъ, билмесек, танымасакъ, кертиси бла да хаман чайкъалып турургъа себепди бизге. Хаман чайкъалып турургъа себепди. Осман радыяллаху анхуну заманында Мединада Османны межгитге иймегенле. Намаз къылдыргъа межгитге иймегенле. Къаллай сагъышлары болгъанды аланы, муслиманлабыз деп тургъан адамланы къаллай сагъышлары болгъан, къаллай аджашмакълыкълары болгъанды. Къаллай къарангылыкъ, билим къарангылыкъ демейме, джаннга, нафсха къоркъуулукъ келгенди. Адамла сюйгенлерича межгитге чыгъып, къуллукъ этип киралмагъанлай, аллай къарангылыкъ келгенди, аллай къоркъуулукъ келгенди. Адам джанына къоркъуп джашагъан заман келгенди, тынчлыкъ, рахатлыкъдан сора. Даже сахабаланы, табиинлени заманында аланы ичинде, альхамдулиллах, бир сахаби болмагъанды. Даже бир сахабийни баласы да болмагъанды. Болгъан дегенча келелле, но не сахаби болмагъан, не сахабийни баласы болмагъан. Андан сора келгенле болгъанла, джерни этеклеринден келгенле болгъанла, динни ангыламагъанла болгъанла. Къаллай бир динни артха ийгенле, къаллай бир къарангылыкъ келтиргенле, къыйынлыкъ келтиргенле ислам умметге. Ала бизге юлгюдюрле, ахийлерим, къарнашларым. Бизге бюгюнлюкде къарагъыз, ма бюгюнлюкге къарагъыз, джыйылып тургъаныбызгъа. Къысылып, эркинлигибиз болмай тургъандан сора, бюгюнлюкде Аллах субханаху уа тагъала бизге ашхылыкъ ийгенди. Тынчлыкъ ийген, рахатлыкъ ийген, эркинлик келген. Межгитге джыйылыгъыз, дерс этигиз, билим алыгъыз, джарыкъ болугъуз деб. Бу ашхылыкъны, Аллахны бу ниъматын, бу ашхылыгъын къарангылыгъыбыз бла, эссизлигибиз бла, телилигибиз бла джоюб къоймайыкъ. Уаллахи, соруллукъбуз биз бу ашхылыгъыбыз амалтын. Бу ашхы заманланы, ашхы кюнлени неге джойдугъуз сиз деб соруллукъбуз. Аллах субханаху уа тагъала миллетге, умметге бир ашхылыкъ, бир ниъмат берсе, ол ниъматны неге джойдугъуз деб соргъан этерикди. Болмайыкъ бизни ичибизде бирибиз бюгюнлюкде бу ашхылыгъыбызны суугъа ийгенледен болмайыкъ. Бу ашхылыгъыбызны тутайыкъ, сохранить этейик, тынчлыгъыбызны узакъ джыллагъа созайыкъ. Рахатлыгъы, ма кёремиз сабийлени межгитде джюрюгенлерин, къартланы, джашла, къартла, сабийле, эртден намаз, джассы, рахатбыз, кишиден къоркъмайбыз. Хаджиликге барама деген хаджиликге барад. Къаллай бир джылланы баралмай тургъанла къартларыбыз хаджиликге. Оразагъа барама деген оразагъа, умрагъа барад. Къачан болгъан бизге быллай ашхылыкъла? Аллаху аълам. А бюгюнлюкде барды. Муну багъасын билейик, къарнашларым. Мунга сый берейик, хайырланайыкъ, межгитлерибизни толтурайыкъ, берекет алайыкъ межгитлерибизни ичинде, билим берилген, билим джайылгъан джерледен билим алайыкъ, ёсейик. Испытанияла, фитнала келген кюнле энтда келликле, алагъа билим алыб, аягъыбызны бегитейик. Аягъыбызны бегитейик. Ол сагъатда, иншаАллах, Аллахдан бизге бегимеклик, болушлукъ боллукъду. Аллах субханаху уа тагъала барыбызгъа разылыкъ берсин, барыбызгъа разылыкъ берсин. Былайгъа джыйылгъаныбызча Аллах субханаху уа тагъала джандетлеге джыйылыргъа Аллах аллай насыб берсин. Аллах барыбызгъа разы болсун. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.